សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងមកជួបគ្នាម្ដងទៀតណានៅមេរៀនទី1ដដែលណាគឺប្រភពអគ្គិសនីយើងថ្ងៃមុនយើងបានសិក្សារួចមកហើយតើទៅនឹងប្រភពចរន្តណាប្រភពចរន្តយើងមុនបន្តមេរៀនយើងទៀតលោកគ្រូសូមរំលឹកមេរៀនចាំបន្តិចណាតើប្រភពចរន្តយើងនេះគឺជារបស់សញ្ញានៃប្រភពចរន្តណាមានមួយមានពីរមានបីនឹងហើយអាចមានរូបរាងរបស់សញ្ញាខុសគ្នាតិចតួចណាឲ្យតែមានរឿងអញ្ចឹងគឺរបស់សញ្ញាប្រភពចរន្តណាណា ហើយក្នុងប្រភពចរន្តហ្នឹងក្នុងករណីវាតច្រើនណាជាផ្នែកគ្នាតច្រើនអញ្ចឹងយើងអាចគណនារកតម្លៃ e totally បានណាតាមរមួននេះណាគឺ e t ស្មើ e 1 បូករហូតដល់ e n តោះនេះគឺជារូបមន្តគណនារកប្រភពចរន្តសមូលណាអញ្ចឹងគ្នាដែរក្នុងប្រភពចរន្តណាទីទូទៅវាអាចតជាសេរីជាមួយគ្នាបានទេដោយសារវាខុសពីគោលការណ៍នៃច្បាប់គិតចុះចរន្តណាគិតចុះចរន្តថាម៉េច e ចូលត្រង់ចំណុចនៅមួយណាe ចូលត្រង់ចំណុចនៅមួយនេះវាត្រូវស្មើ e ចេញ ឬក៏ e ផល បូក ចរន្តនៅត្រង់ចំណុចនៅមួយស្មើ 0 ត្រង់ណាយើងមិនថានេះ 3 អំពែ នេះ 5 អំពែ ដូចគ្នា អត់ ដូចគ្នាទេណា ចូល 3 ចេញ 5 អត់ ដូចគ្នាទេ អញ្ចឹង because ពីគោលការណ៍នៃច្បាប់ Kirchhoff ណា យើងមិនអាច តល ជា សេរី បាន ទេ តោះ ឥឡូវ យើង ចូល មេរៀន យើង បន្ត ទៀត ណា តទៅ ចំណុច ទី 2 និយាយ ពី ប្រភព Tongsong ណា นั่นไงอันนี้คือជានិមិត្តសញ្ញានៃភពតុងចុងយើងណាភពតុងចុងចរន្តជាប់យើងនេះសញ្ញាវាណាសញ្ញាវាយើងចូលដល់ចំណុចទី 2 ណាតុងចុងតជាសេរីយើងមានករណីដូចគ្នានេះណាករណីដូចគ្នាទិសដៅតុងចុងភពនោះដូចគ្នាអញ្ចឹងអឺអងអឺដឺអឺត្រអឺកាត់នេះណាទិសដៅតុងចុងវាឡើងលើដូចគ្នាណា យើង ដើម្បី គណនារក e total ណា e total មាន e ណា គណនារក e total របស់ តុង ចុង ប្រភព ហ្នឹង គឺ យើង មាន រូបមន្ត មួយ ណា គឺ e t ស្មើ e អង បូក រហូត ដល់ e n ដើម្បី គណនារក e total របស់ វា ណា អញ្ចឹង យើង អាច បំលែង ណា ពេល ណា យើង គណនា ឃើញ ហើយ យើង អាច បំលែង គូ បង្រួម រូប តុង ចុង ប្រភព នេះ ទៅ ជា តុង ចុង សមូល e t នេះ មួយ បាន ណា តោះ ណា គណនា នេះ ហើយ បំលែង មក ចេញ ប៉ិន នេះ បាន ជា e total របស់ វា ហើយ នេះ ក្នុង ការ គណនារក e សមូលណាក្នុងករណីដូចគ្នាតែយើងបន្តទៀតអានេះជាឧទាហរណ៍ណាឧទាហរណ៍ថាយើងមាន circuit room នេះ e ong 2 volt e 2 3 volt e 3 4 volt e 4 នេះ 4 volt អញ្ចឹងយើងអាច គណនារក e totally បានទៅរមុនយើងមកចំនួនចូលមកណាគឺ e t ស្មើ 2 + 3 + 1 + 4 អញ្ចឹងឃើញ 15 15 volt ណាអញ្ចឹងយើងអាច បំលែង circuit នេះគូថ្មីទៅជា e total យើងនេះ ht ណា ht ដែលស្មើ 15 15 volt ហើយទិសដៅវាគឺឡើងលើណាឡើងលើដូចទិសដៅតុងចុង 1 1 នេះតោះណាដោយសារទិសដៅតុងចុង 1 1 នេះតជាសេរីគ្នាហើយវាទិសដៅឡើងលើដូចគ្នាអញ្ចឹងទិសដៅ e គឺឡើងលើដែរតោះណាទិសដៅ ht ឡើងលើដែរតោះយើងមើលក្នុងករណីវាមិនដូចគ្នាវិញណាយើងឃើញថា e ong ឡើងលើ e 2 ចុះក្រោម 3 ចុះក្រោម 4 ឡើងលើ យើងក្នុងករណីប្រភពតុងចុងនេះដែលវាមានតម្លៃ ទិសដៅ តម្លៃ មានទិសដៅ ផ្ទុយ គ្នា អញ្ចឹង យើងអាចមាន 2 ករណី ណា ករណី ទី 1 គឺ យើង ធ្វើ ការ គណនា ទៅ ឃើញ e t អាច ទិសដៅ ឡើងលើ ទិសដៅ វា ណា អាច ឡើងលើ ហើយ មួយ ទៀត ទិសដៅ វា អាច ចុះក្រោម ណា អាច ចុះក្រោម វា អាស្រ័យ អី វា អាស្រ័យ លើ តុងចុង នេះ តុងចុង ប្រភព 1 1 នេះ បើសិន ជា từ đau lăng lơ vì thông chia giống như là khi ở tế từ đau ta lăng lơ và dân ba ở tế ở mũi mũi nè cho khóm nè mình từ đau cho khóm bị thông chia giống ở tế giống cứ mình từ đau cho khóm nè giống việc sai lơ và phục mũi mũi nè ta từ đau mũi nát đây mình cũng lăng thông chia từ đau thông chia rồi nè cả lấy dương mưu đó là bây ở chỗ ba nhưng thôi là dương miễn sinh phi nè ở mũi mà pi vol ở pi bảy ở bảy và mũi ở buồn buồn e 1 này lăng lơ, e 4 này lăng lơ, hay e 2 này chọc crown, e 3 này chọc crown. Giống dương anh vô rụng môn dương máu, dương ấy, đòi thư phát bộ vì nó, phát bộ vì nó đưa tới. Anh dương đặt độ 2, bộ 3, bộ của mũi, độ 4, hãy bao nhiêu đặt độ, đời xa nhưng còn nó tha tự đai chọc crown thông, còn nó tha tự đai chọc crown với chọc miền. Đó này, đời xa nhưng mơ khơi nhỉ, 3 bộ của mũi này bị thông chiếng, 2 bộ
bộ buồn những việc cầm nó ta tự đai cho khóm ở bên chấm miền giờ này mình tự đai cho khóm cứ bên chấm miền độ pí tự đai lần lừa pí ní nè ở mùi ní tự đai lần lừa những độ anh em bên chấm miền tự đai cho khóm cứ bên chấm miền bầu bầu thôi nè những thứ phọt bầu phọt độ pí tức khơi bầy bầy vò hay tự đai biết cứ cho khóm nè đôi tự đai tung sống ở pí nằng ở bầy để xa tự đai ở pí bầy ní bị thông chiến ở mùi nằng ở ở buồn những ở tàu ta những cái tự đai cho khóm nè đồng lại tung sống sợ mù biết cứ bảy vò rồi nè đặt dương vào to tiết những chỗ đo chuẩn nạch pi bay nè cả lập đồ thiết không đồng nói chi sử dị những như mình si khuy rục e nè mình ở mũi to chi sử dị mình e mũi to chi sử dị mũi e pi nâng e pi nâng e bay rồi nè những như ai mà lại si khuy nâng từ chi sử bị đau dây đau dễ tông chân nè nhưng từ sai vì si khuy to chi sử dị nhưng ai lựa tông chân ở mũi e pi mà đặt bài cái địa bàn hai đây xong mùi tầm ổn hình đặt tay cho mình bàn rồi nè ta lấy dùng mưa rụng bìm lại như thế ta những rụng ấy khá lửa mấy nhé nhưng mà lấy bà mặt vấn đi rồi nè cùng ở mùi hay ở pi nó bài cái này hồi ea mùi ea pi ea bấy nó đặt vì mà chua như thế rồi nè nàng này những ai không lấy những bàn hai rụng bằng tiết những ai được ở tổ xa lên tiết lấy những cái phí thamay một tiết nè ta mưa thế nàng này cứ dừng được bán khơi ở tàu tàu dừng nè cứ ở tây dưới mà đọc bằng bảy vò là thử họ bầu với đời sao vì mình tự đại được như mấy nhỉ tại vì mơ mơ mấy nhỉ nè tự đại vì làng lừa được như nè nhưng thử họ bầu vì tới dừng khơi nằm lại trong sông dưỡng nè nằm lại trong sông ở tàu tàu dừng cứ mà đọc bằng bảy vò hay tự đại vì làng lừa hay nên chỉ nằm lại ya mùi mũi đại dương to như sợi những ai kia nhớ được ý bán những ai được về on về đỡ bàn ăn được tan cho bạn ốm được có vì thiên bay chạy trong trong dương thọm đà thề to nè thì ngay là thôi nè đã kêu to tiếng những nói chuẩn bị buôn đẹp tơ nó trong trong tôi khai này nó trong trong tôi khai này những tham ấy nè nói tìm mùi bồng cung cả này trong trong đôi khnien nè tem máy chậm ra bồng cung và phục trong trong tôi khai này để biết làm lại trong trong đôi khnien dương tu ba nằm lại trong trong sạm mũ sma nằm lại trong trong mùi mùi tại từ tu ba nằm lại cho nó thấy đỏ mình là thế mấy nhiều thôi ta cần đây ở on này đập pi vol ở đây đập pi vol thôi nè hai vị ai bị chim ban cho nó y anh bị chim ban cho nó y được kia nhưng mình này thế mấy cái này dương to trong trong bộ trong trong tôi này nhưng dương ban trong trong sạm mũ sma đập pi vol đại thì tại vậy thì dương ban thấy cứ y nè y với miền nằm lại thông đập pi đỏ thông dương môn pi đỏ thôi nè nàng ấy, chỉ mình tham ác quỷ không cần ấy, nhưng giờ quỷ mà to chia khnai khnì, những bạn ấy, những bạn đầm lại cho nó thông những môn nhé, đầm lại trong sống cứ nơi đợt đài, to nhé, tại sao mấy để sai dương ở từ đây về dương tham ác, sinh phi to khnai mình đầm lại trong sống đối khnì nhé, không cần ấy to khnai giống cứ đầm lại trong sống đối khnì, to nhé, bạn ý thông những môn. Những dương mưa không cần ấy viện đối khnì với mình. Rồi nè, cả này đôi khi nè. Nhưng trong trong, anh ấy ở ổn xe mà đập bì vò, anh ấy phụ ngôi vò. Còn cả này, nhưng mà ai to với gì khả năng bàn tên á. Đời xa trong trong khó khăn nè, vì khó bì cô ca và dương nè. Đại từ đây như thầm mấy. Sì khi to khả năng, mình làm lại trong trong đôi khi nè. Còn cả này nè, to hẳn dáng, mình thầm mấy ở ổn nó chịu phục. Đó thầm bố là ấy. Ở bì, ta ở bì mình lại tôi chiêng dáng, ta chè. Chè khẩu, nhưng còn cả này nè, mình ai to với khả năng, còn cả này trong trong mình đôi khi nè thì. Rồi nè. Trong cái này ở mùi ở bộ phục trong trong mình làm lại một đôi khí cứ mình ai to như thế này bàn tiền dân cái chia làm hạn ăn được vọt nữa chia làm hạn được vọt gặp ông ôn dưới thương tía dân mình sẽ khuyết đi rụp nữa dân mùi kẻ này là mấy bộ phục trong trong sạm mũ này thì bí kẻ này đó cho đoán đốt hương sức phì dân mình ấy mình ea ôn to dưới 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 mùi ơ to dưới dưới mùi ea pi ơ pi ea bay ea buôn nâng ở mùi giống như thứ cao đó ở tổ tàu về nè nè để xa ấy để xa ở bộ phục dưới nữ chẳng ai bị khăn gì giống như ai ăn được quả tam từ đây dương địa bàn mình nè giống ăn được quả đất sai tới ở trong trong sản bố nắng chờ đón đốt nó không xịt khuy nè giống mì riêng giống mình tập ăn nắng tế được rồi dùng không tháp ôn ai dột bàn nè ngã dột bàn hỏi thưa làm hại group phòng giống ở côn sản đáp ca như chưa đáp được không ôn nè chuẩn bị không ôn sắc biển o nè ở côn tràn